ndzi kongoma eka nana. Ndzi xi hluvurile xihuku xa vuhlonga, ndzi ambala xihuku xa vuhosi. Ndzi gonyile tintshava, ndzi tsemakanya minkova. Ndzi nghenile lwandle ro tshuka ku kondza ndzi ya fika evugimamutsi bya mbilu ya wena. Ndzi hlurile tinyoka hikuva ndzi languta nyoka ya koporo. Ndzi wu kumile ntsako wa moya, ndzi yi kumile mbilu ya wena. Ina rirhandzu ra wena ri tsokombela ku fana ni vulombe lebyi mbilu ya mina yi byi tsongaka vusiku hambi ku ri nhlekani. Ndzi ri kumile rimbambu ra mina, ndzi n'wi kumile mun'wayi wa mbilu ya mina. Ndzi wu kumile ntsako, ndzi sukile enhlomulweni. Ndzi xi kumile xitlivi lexi tlhavaka mbilu ya mina ku kotisa xifanyetana Davhida loko xi ba mombo wa Goliyati. Ina ndzi n'wi kumile. Rirhandzu ra wena ri tsokombela ku fana ni vulombe bya kanana. Vona ndzi n'wi kumile. Hi mina loyi ndzi ri ntsako phe, hikuva ngati ya mina yi khuluka ku kotisa ntswamba lowu kumekeke eka nana. Va ri kanana tiko ro saseka, kanana tiko ra ku xonga. Mina ndzi ri nhlalala jaha ra ku ndzi fanela, nhlalala mkohlo yanga ndzi le ka nana. Wansati wa kuxonga, wa ku faneriwa hayi wa ku tonga. I suka atilweni na vumbhuri bya we hi wansati bya ni onga. Tatana u hlamurile, ndzi fikile ku nga na ntswamba na vulombe. Va muxe va la ku vona kunene, va ku navela, va nga kumi mhaka mahanyelo. Hi mina loyi ximatsatsa, ndzi ri wa nchoka hikwalaho ka fambelo. U sasekile ku va ndzi kume we, ku vula ntiyiso ndzi katekile. Phela wo va dayimani, tihomu ta 20 ta tikhayima ti ya ka n'we. Ndzi kumile mihlekisani, ku navela ka mina we ku ta fika. Laha hi nga ta va na mihandzu, ndzi ku byarile mbilwini ya mehe hi xiluva. U hlayisekile venge kandzi, ndzi hanye ngaku vutomi bya mehe byi sungule ni ri na we. Phele ntsako ntsena, xihlovo xa vutomi ximbi ku pfelela. Murhandziwa ndzi wa wena, ndzi fikile ku nga na ntswamba na vulombe. A ndzi ku xisi i kanana, ndzi khomi murhandziwa. Ndzi wa wena, kata mina tana ndzi ku khoma. Ximatsatsa i wa mina. Ndzi swi hlurile swihontlovila, ndzi n'wi kumile wa mbilu ya mina. Kanana, kanana. Segura